Ho akontesimentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares no iha munisípiu Viqueque, ne'e sai lisaun ida ba membru PNTL sira atu iha futuru tenke toma atensaun. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli Dili, hafoin hasoru malu ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, tersa-feira loron 18 fulan Fevereiru tinan ne'e. Tuir Komisáriu Henrique, akontesimentu ne'ebé akontese iha semana kotuk ne'e sai lisaun ba komandu, no mós ba membru PNTL sira, atu loron seluk matan moris liután ho akontesimentu hirak hanesan ne'e. Ida-ne'e mós sai atensaun ba iha komandu nian, tantu iha Hospital Nasionál, ho defisiente mentál, no mós ida ne'ebé mak iha munisípiu Viqueque ninian. Ida-ne'e ita tau ona atensaun, ita simu komentáriu sira hotu husi parte ne'ebé, ita prontu para hadi'a, ita mós orienta ona ba iha ita-nia parte inspesaun jerál, para atu nune'e tun ba iha terrenu primeiru, ba iha Viqueque ninian, hodi haree atendimentu ka uza forsa ne'ebé mak ita-nia parte PNTL sira uza ne'ebá ne'e. Nia tuir duni ita-nia padraun, tuir duni ita-nia regras uza forsa ne'e ka lae. Agora, ida be segundu iha Hospital Nasionál nian, ema ho defisiente mentál, sa'e ba iha trafo elétriku nian, ida-ne'e mós ita sei hatún nafatin ita-nia parte inspesaun jerál para bá tun to'o iha Komandu Munisípiu Dili ho eskuadra Cristo Rei rasik, hodi haree no hetan informasaun klaru iha tempu ne'ebá. Tanba ita simu ona relatóriu husi Komandu Munisípiu Dili, maibé ita sei hakarak atu hatún ita-nia ekipa para hodi halo check and balance. Informasaun ne'e sei fó loos ne'e ka lae, i halo mós komunikasaun ho ita-nia xefe suku, xefe aldeia iha ne'ebá, tanba iha tempu ne'ebá prezensa polísia nian iha duni, hamutuk mós ho xefe aldeia, i mós parte sira husi parte EDTL nian mós marka hotu prezensa iha ne'ebá. Será que iha tempu ne'ebá sira balu foti inisiativa balu para hodi impede ka hodi prevene ema ho defisiente mentál ne'ebá para hodi sa'e ba ne'ebá ne'e, sira balu foti medida ruma ka lae. Se sira foti medida, entaun ita haree oinsá ita-nia membru sira-ne'e ita bele halo fali formasaun ruma para atu nune'e bele eleva tan sira-nia kapasidade, karik ba futuru ita bele fó ita-nia atendimentu ne'e di'ak, hodi prevene ba iha futuru nian. Komandu mós orienta kedas ba iha inspesaun jerál atu tun ba iha terrenu, liuliu munisípiu Viqueque hodi haree atendimentu no uza forsa ba komunidade sira-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.